Jiber mine, qoy berejaqpız biz mına. Mınanı soyıp, Quda qálese. Bul jerdiń bárine sálem jollayman. Bul jerdiń bárine sálem jollaydı. Aǵı, qarası, kógi qanshadan dep atırsız? Qıtırtıp tur ǵoy mınaw. Спортивный ógizler eken. Tur ǵoy, qıtırıp tur ǵoy. 20 million aytıp atqan eken. Assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları. Búgin 2020-jıl, 20-dekabr. Xojeli mal bazarındamız. Bazardan, buǵalardan, qasharlardan kórsetip óttim. Video sál qısqalaw boldı. Kórip baha beresiz. Jaqsı layk basasız. Óz pikirlerińizdi kommentariyge jazıp qaldırıń. Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpayıq. 15. 15. 5 million. Голландский ǵoy, a? Simmental. Simmental ma? Bilmeymen al. Ya, точно bilmeysiz be? Iyesi emespen, uslap. 15 ke shıqtı. Buzaw erkek pe? Qashar ma? Qashar. Qashar. Bir aylıq bar ma buzawı? Birewge jiberejaqsań ba mınanday mallardı? 20 million aytıp atır. 15. Maldı kóter. Kóter. A, adam boyı, áne. Áne, áne, adam. Adam boyı sıyır eken. Súti qansha eken, aja, brat? 15. Súti 15 litr sút bere me? 15 litr sút beredi eken. Bazar 15 millionǵa shıǵıp turıptı. Adam boyı menen teń esabı почти. Simmentallardan. Qashar ma? Qashar ma? Neshege sorap atır bazar? Endi sorap keldik ǵoy. Jańa keldińiz be? Neshe aytıp atırsız? 24 pe? 20 aytıp atqan eken. Simmentallardan. Bul hám patlı, áne. Qasharlar 11 millionnan saylaǵanı. Qızılı, kógi, úlkeni, kishisi, bazar aytılıwı solay. 11 millionnan deydi. Bazar shıqpaǵan eken biraq. Qáne, bereseń ba? Yoq, oǵan tómen bar, shamalap. 3 200 mıń som, mine, bereseń. Tómen bar, tómen bar. Mine, alajaq. Tómen bar. Mına aqsaqaldıń merekesine, mine. 3 million 200 ge sorap atırsız ba? Awa. 3 million 200 ge sorap atır. Jiber, mine, qoy berejaqpız biz mına. Mınanı soyıp, Quda qálese. Joralar kórsin. Bereseń ba? Tómen bar oǵan. Tómen qolay edi. Arı jaqta 100 som eken. Tómesi 100 som. Arǵıda sonday ma bahası? Awa, awa. Bahası hám sonday arǵısına. Onam 32 ge soradım. Onam 32 ge soradım. Ber. Tómen bar, tómen bar. Qos, qos bereyik. Qos qoy, ber. Kóp pe tómen, ajaǵa? Yoq, kóp emes. Azǵantay ma? Azǵantay, awa. Azǵantay tómen. Olar kesip baratır. 32 den soradı. Erkek soqlar ǵoy, ya? Yoq, nashar, nashar. Nashar ma? Nashar soqlar eken. Buǵashıq, qarabuǵashıq. Qansha aytıp atırsız? 7 som aytaman. 7 million. Bazar neshege sorap atır? 6-dan ótip atır ǵoy. 6-dan ótip atır. Táme bar ma ele? Táme bar, awa. Qanshaday táme bar? Shamalasıp kiyatır ma ya? Shamalasıp kiyatır, awa. Neshe jasar eken bul? 2 jasar. 2 jasar buǵashıq, qáne. Sálem-pálem bolsa jollaysız ba? Bul jerdiń bárine sálem jollayman. Bul jerdiń bárine sálem jollaydı. Bazarıńızdı bersin. 6 million 200 den sorap atır. Bul prostoy ǵoy, ya, poroda emes ǵoy. Местный. 2 jasar bar ma? 1 jasardan ótken, 1 jasar. 1 jasardan ótken. Satıldı ma, aja? Yoq, satılmadı. Qansha ayttıńız? 5,5 millionǵa shıǵıp turıptı. Soralıp atır. 5,5 millionǵa shıǵıp turǵan eken. Satsa, qol-qoldan qayır. Aynalasın. Eshekler, áne, kimge eshek kerek bolsa. Úshewi de sizdiki me, aǵa? Qayerdiń eshekleri? Erkek eshek ǵoy. Erkek. Arba tarta ma? Arba jegilgen me? Arbanıki ózi. Arbanıki. Aǵı, qarası, kógi. Qanshadan dep atırsız? Qansha ayttıńız, aǵa? 500 dep atır. 500den bolatın jeri me? Qaytıp beresiz? Kelisedi ǵoy bazar degen. Kelisip bere beredi. Soradı ma bazar? Bazar soradı ma? Sorap atır. Nesheden soradı? Mına ekewin 600ge soradı. Ekewin 600ge. 300den kelgen eken da. Telefon nomerin jazıp qoysań, aytasız ba? Eger alatınlar bolsa, xabarlasadı sizge. 3ten. 93ten. Xojelide ǵoy, ya? 366 91. Yaq, Shatıl awıl ǵoy. E, Shatıl awıl. Eshek kimge kerek bolsa, xabarlasıp soray beresiz. Onıń hesh qanday nesi joq, uyatı joq. Qara mal. Qara tursa. Arba tartaman degenler bolsa. Qıtırıp tur ǵoy mınaw. Qansha dep atırsız? Aldıńız ba ya? Yaq, yaq. Qansha aytıp atırsız? Endi házir 12 million aytıp turdım ben. 12 million aytıp tursız. Bazar soradı ma? 70ke? 73. 7 million 300ge shıqtı. Ózińiz baqtıńız ba? 270 kilo kún jara jeydi mına. 270 kilo? Awa, mına boyǵa da ketti, enge de ketti. 2 jasınan 1 ay ótti. 2 jastan 1 ay ótken eken. Qansha bolsa berip qalajaqsız bunı? Al, táma 9, 8,5 million bolsa, сразу jiberejaq. 8,5 million bolıp qalsa, beresiz. Násip, awa. Aha. Qız, biraq спортивный. Спортивный. Спортивный? Ладно, bazarın bersin. Спортивный ógizler eken. YouTube'tan kóresiz. Qansha ayttıńız? 18 aytıp turmız. 18 million aytıp turman. Neshe kilo kóteretin bilesiz be, shamalap? 18 million aytıp turıptı. Áne. Patlı ógizlerden. Ya, óziń de. YouTube'tan kóresiz. YouTube'ta jaza berdi. Bazar soradı ma? Bazar? Sorap atır. Neshege sorap atqan eken? Neshege sorap atırsız, aǵalar? Sorap atır. Bazar degen 18 aytıp turmız. 18 aytıp turıptı. Soray beredi, bazar degen haqısı bar, bir jaǵı soray. Hár túrli cenaǵa sorap turǵan. Aytılıwı 18. Nege adam bar? Qanshaǵa sorap atırsız? Yaq, mınanı sorap atır ol. Yaq, buyaqtı ma? Ar jaq qansha aytıp atırsız? Neshe? 20. 20 million. Neshege sorap atırsız? 12,5 million. 12,5 millionǵa. Táme bar ma? Bar, bar. Táme bar deydi. Kóplew me? 20 million aytıp otırıptı. 13 deydi táme. 13 dey me? Awa. 500 mıń. 13 deydi támesi. 13 bolsa berip qoyatqan. Góshi ayta alasız ba? Qansha gósh beretin shamalap? Endi jegen aytadı, 250, 40 penen 50diń átirapı. 250, 240tıń átirapı ma? Awa. 250, 240tıń átirapı deydi. Qansha ayttıńız? Ne qılıp tur ǵoy, qutırıp tur ǵoy. 20 million aytıp atqan eken. Bazar sorap atır ma? Neshege sorap atır? Hár kim hár túrli. Táme qansha, táme? 13 bolsa. Buǵan bir 200 kilodan zıyat góshi bar ǵoy, ya, sirá? 200 kilodan zıyat, полный. Táme 13 deydi. Qasına barıwǵa. Neshege sorap atırsız? Ekewin 25 millionǵa sorap atırmız. Ekewin 25 millionǵa sorap atırsız. Al, birew. Birewi mınaw. Ekinshisi mınaw. Sorap turıptı ekewin hám. Qansha aytıp atır? 10 aytaman. 10 million. Jası 2den ótken be? 2den ótken jası. Bazar neshege shıqtı? 91ge alındı. 9 million 100ge alınıptı. Qansha aytasız, aǵa? 20. 20 million. Neshege sorap atır? 15 millionǵa sorap. 15 millionǵa sorap. Táme bar ma ele? Bar, táme. Ne bar? 15 millionǵa sorap turıptı. 15,5 millionǵa alındı mınaw. Ógiz, erkek ógiz. Kórinisi jaqsı. 15,5 million bolıptı.